Nteo chaka senchera ya bene kurwase county ya Kisii awase ensemo yabaremi kurwase county yega bagokeire egetambukiro ye serikali igiyoko bwatoka amoyo ase rigoririse bagukwana kurwase orosagia rwa Kenya National Cereals and Produce Board nigo baterebuna umuroberio yo nigo osenigo egetambukiro kiracho konya abaremi abange ase ogokinya rigesa ase nonya nabo baboririe amoya yoko irua ange nasi bamiatege kwera bange babo nigo bakorwa ase atambe nigo baruro kubori chia sebateneri beach company echo kwene kiabuna nkwango ya barumuroberi muri Keto Frida Kerbo no robot uraso boikrano abalimi nigo bagendete gwesokia asobonge elio kwenyorera obuyo gusanga nigo bagokera emiroberi emikirano nabaigo bokoreri obuya asensemo yokoya obuyo Nacharero nanyora moyo kabisa tai kusabera ise itatomenta moyo sobongo jikurara jicha ona wae side ya South Nyanza wajaje kurumana basigizi wetane basigizi njengo sababu kwa nega yote ya tusikia tumisia no moyo pe tutika jicha jire nara nanyora iga nane koita mana topu nane nyore boy kurende nigo bagokera obokoreri bwe serikali asogokora amaonchirio na koeneke bunakera oyomo oyenyoreire obuyo nigo baerera keria keganeire gwikiranirwa elio konyora obuyo ase abalemi baboligwa kubwatia amachiko Boigo nigo bagokera bune serikali yimukire getambukiro kyogotiche megwa yobokurumi magaga iga magana yandeo twari kubwati twari gutandi sana lakini ndia kwera nge serikali mnyamano pale kirengia etabe yobo konyere sana oticha ensemo yobo kagara magaga ando bari gutaka gusiyo ngaga nonya abalemi bagendete kogokera oboyo nigo baimurunganirie ogokina kwerigoririe mbusuro anemono asensemo yebituma tume yabe ateri gordi nene onore itogosimeka kurumia 5 baka bigana 750 nekina rote ko sabanga ekero mogo yeri oboyo mwenyuranga nembusuro ende nare rore gwande okei igune bituma byo simeke bireri gordi nene tinga kechio boigo nigo baganirie serikali gosemia abalemi igoro yokorengigwa kweri roba nembusuro ebwenete gosimekwa eliokoenekia ligesa ligia ono morenga ba agriculture ngosomi bari abalemi igoro yeri raba kire mbusuro gwande gosimeku nye number 14 esimekwa segeti muna bona toko jikonyoru banga mbusuro gete twasimeka mwato te bitwamanya ntoko simeke bituma mogondo ya gorra biko bamasakara nabo igono boyo bwo tope naborabu bwacha mapema nigo baganirie asensemo yoboteneneri kwango yobokoreri ekiagera niga bange bakorwa ale Ntige kwenda ngora bakora ngora sini nonya bagota konyere bari kwa uri asomo y'uwanze bakora suwango kiagera abandi gotukuru atambe nimbura ngangere gutu kandi bari kunde goringa katora bari niga batobekire expense to karansa twangina mbate babarosira magoro uranyora abandi bagwatanze bono nigo abalemi baganirie serikali kubairira oboyo ase chi sub county ekiagera nigo babiri bagutumika enibe nyinge ase okoya oboyo anje motore turu oboyo arikira ase sub county unabona kanga obasia moyo akabekire nyamaji egere transport yeke unabona uja sana bwiri kurwali ase igere iguru paka wikiraga iga Frida Kerubo, Ndizi TV.